Da ni'n hoffi y robot yma gan bod yn cynnwys nifer o synhwyryddion. Felly ar y tu blaen yn fan hyn, mae'n edrych o par olygyd. Beth di hwn ydy synhwyrydd pellter, neu beth sy'n cael ei alw'n ultrasonic distance sensor. Mae hwn yn gallu synhwyro pa mor agos ydy'r robot at wahanol wrthrycha. Ar y gwylod mae gennym ni synhwyrydd dilyn llinell, felly dydwch fan bod chi'n rhaid pisin o dap du, tap gwyn, tap melyn ar lawr. Mae hwn yn gallu dilyn y llinell yna drwy synhwyro beth yw'r lliw mae o eisiau ddilyn. Ar dop robot yn yr bocs plastig yma mae'r cyfrifiadur, a hwn sydd yn gwneud i'r robot yma weithio. Yn amlwg chi sy'n rhaglennu'r cyfrifiadur i ddeud y robot be i wneud, a dyma lle mae'r gwaith prosesu gwybodaeth yn digwydd. O fewn y cyfrifiadur mae gennym ni synhwyrydd goleuni, mae hwnna'n synhwyro os oes o newid yn lefel y goleuni yn yr ystafell. Hefyd mae gennym ni ddau fylb, mae'r bylbio yma'n gallu goleuo, eto da chi'n rhaglennu pa liw da chi eisiau ymddangos ac am ba hyd. Gar y cefn mae gennym ni oliadau LED, a beth sydd yn dda am hwn ydy mi allwch chi gael geiriau neu llythrennau neu rhifa yn ymddangos ar draws cefn y robot. Mae'r robot wan gallu deud neu dangos rhywbeth i chi fel y defnyddiwr. Mae gennym ni speaker, mae hwn yn gallu chwarae syna, noda neu syna da chi'n gallu rhaglennu o flaen llaw. A beth da chi weld ar y sgrin wan ydy'r robot wedi cael ei adeiladu yn ei ffurf symla. Felly mae bosib ail drefnu y darna fewn y robot yma i ymddangos mewn ffordd mymryn wahanol. Mi allwch chi brynu citia ychwanegol i roed mwy o ddarna. Enghraifft, mi allai rei braich, fel rhywbeth o graen yn dod oddi ar blaen y robot sy'n gallu codi beth oddi ar y llawr. Mi allai rei coesau iddo fo, mi allai ychwanegu olwynion ychwanegol, mi allai ychwanegu mwy o synhwyryddion. Fel chi'n gweld, mae gennym ni ddwy olwyn. Gan amlwg yn pweru'r olwynion yma, mae gennym ni foduron neu motors. Be dyn ni'n hoffi am y robot yma ydy mae bosib i chi gynnal tasga syml. Be dwi'n ei olygu fo tasg syml ydy tasg i wneud y robot i symud. So wrach bod fi eisiau symud mewn cyfeiriad i greu sgwar, dwi eisiau creu siap gwahanol. Dwi eisiau felly robot symud mewn llinell syth, a tra'n gwneud hyn bod o'n goleuo mewn ffordd arbennig a bod o hefyd yn creu rhyw fath o sŵn. Neu mi allwn ni greu tasga sy'n fwy cymhleth. Beth ydy tasg mwy cymhleth? Ydy tasg sy'n golygu bod y robot yn cael ei raglennu i wneud penderfyniadau. Enghraifft, os ydw i o fewn 10 cm i wrthrych, dwi'n gallu troi gyfeiriad gwahanol mwyn ceisio osgoi y gwrthrych yna. Os does o ddim gwrthrych ymlaen, dwi dal yn deithio i'r un cyfeiriad. Mae hwnna'n enghraifft os mae'r robot yn gallu gwneud penderfyniad dros y hun. Yn amlwg mae rhaid i chi raglennu y robot i wneud penderfyniadau yna. Felly dyma yr M-bot. Da ni'n hoffi am y robot bach yma. Mae'n gallu cynnig nifer o brofedau gwahanol i ddysgwyr. Ac mae'n addas i blant o waelod cyfnod llevel 2 hyd at cyfnod llevel 3.